Yuav tau ntxhais nram nroog los niam pog tsis nyiam. Noj qab nyob zoo txog kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas hnov thiab tshua sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab yuav muab lub sij hawm los nrog kuv mloog ib nyuag ncua lawm yav tom ntej no. Zaj ntawm no kuj yog ib zaj tshwm sim sai sai tshiab tshiab los thaum xyoo 2000 kiag ntawd xwb. Zaj ntawm no muab tuaj ntawm ib tug muam xeem Hmoob Lauj nyob rau sab Vias Cas, teb chaws Los Tsuas no thiab. Nws kuj sau ntawv tuaj kom kuv pab muab nws zaj me neej neeg ntawm no tham rau tsoom phooj ywg uas hnov tshua sawv daws. Yog li ntawd txawm kuv tham tsis ntxaws tsis tshua raws li qhov koj muab tuaj rau kuv, kuv tham tej qho uas ib nyuag cov nyom zog tsis tshua zoo mloog tej zaum kuv yuav tsis tham na, es thov koj tus ua muam thov zam lub txim pub rau kuv thiab na. Koj hais rau kuv hais tias thaum koj muaj hnub nyoog li 16 lub xyoo, koj tab tom kawm ntawv nyob rau xyoo mos tsib. Muaj ib hnub koj mus kawm ntawv ntawm qhov chaw kawm ntawv ntawd mas koj mus li pab mas li 2 ki lo mev. Yog muaj ib hnub koj tus hluas nraug ntawd txawm los ntsib koj, vim tias lub caij thaum ntawd yog lub caij tab tom pib lawj ntawv yuav los mus noj su. Vim tias nws los pom koj, nws kuj hais tias nyob zoo os tus muam, koj kuj teb rau nws hais tias nyob zoo os tus nus, ua li koj yuav mus noj su los koj mus dab tsi? Ces nws kuj teb rau hais tias nws yuav los mus noj su pem tsev xwb. Yog li nws tus hluas nraug thiaj tias tus hluas nraug nrog nws mus puas tau thiab, nws kuj teb tau hais tias mus los tau mas. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus noj mov pem tus hluas nkauj no lub tsev. Noj tag ces ob tug kuj ua ke rov qab tuaj mus kawm ntawv lawm. Tus hluas nraug thiaj nug rau tus hluas nkauj hais tias tus hluas nkauj puas nyiam tus hluas nraug thiab. Ces tus hluas nkauj kuj teb rau tus hluas nraug hais tias kuv kuj nyiam koj kawg thiab os, tiam sis ntshai tsam koj twb muaj hluas nkauj zoo zoo es koj tsuas yog lam dag kuv ua si xwb os. Tus hluas nraug kuj tias kuv kuj nyiam, nyiam thiab hlub tiag thiab yuav tiag os. Txij thaum ntawd ces nkawd txoj kev hlub pib zoo pib loj zuj zus. Kuv ua zoo pub rau koj, koj ua zoo pub rau kuv, kuv coj siab ncaj rau koj, koj coj siab ncaj rau kuv. Wb sib tham los tau ib nyuag lub hlis, ces nws txawm hais rau kuv hais tias hmo no cia kuv yuav koj yog. Tus hluas nkauj thiaj teb rau tus hluas nraug hais tias tsis txhob dag li koj, tsam kuv muaj muaj siab ces kuv pw tsis tsaug zog, ces yuav npau suav tuaj toog mus ua koj niam tus nyab xwb nawb os. Tus hluas nraug kuj hais tias yog koj kam yuav tiag tiag ces kuv coj hmo no ntag lauj. Ces tus hluas nraug thiaj rub kiag tus hluas nkauj tes tawm plaws rau nraum zoov. Ces nkawd txawm sib tuav tes caij tus hluas nraug lub tsheb los mus sib yuav rau pem toj siab lawm. Ob niag kuj los tau ib hnub ib hmos thiaj los mus txog tsev. Thaum los mus txog tsev lawm, nws niam nws txiv kuj nyob hauv tsev, tiam sis tsis tau qhia rau ua ntej hais tias nws yuav poj niam. Los txog ces nws txiv kuj tsis hu li, nws niam los kuj tsis quav ntsej, vim hais tias xa tus tub mus kawm rau nram nroog xwb. Vim li cas tus tub ho thiaj yuav poj niam los tsis qhia niam thiab txiv? Vim yog tias muab nyiaj muab txiaj rau tus tub mus kawm tag lawm thiab. Tus niam kuj chim chim lub siab quaj quaj rau tom txaj hais tias yog vim li cas nyuam qhuav mus kawm ntawv xwb es txawm sis coj nyab los. Nws niam kuj xav twj ywm rau nruab siab hais tias cov nyab nyob rau nram nroog tsis paub cov qav num nyob rau pem toj siab no. Ces nws niam thiaj tsis quav ntsej kiag, nws niam lub siab xav xav kom mus yuav tus phauj tus ntxhais los ua nws niam tus nyab mas thiaj li zoo, vim hais tias nws niam xaiv tus phauj tus ntxhais los ua nws niam tus nyab ua ntej lawm. Nws txiv thiaj tsis pom qab ua cas, txiv thiaj muab tus qaib coj los lwm nkawd tag lawm. Txij ntua hnub ntawd los mus rau peb tag kis, ces tus nyab ntawd niam pog yeej tsis ntsia. Niam pog yeej xav twj ywm nruab siab tias yeej tsis paub niam pog cov qav num, vim lub caij thaum ntawd niam pog mas yog ib tug neeg khwv noj khwv haus, muaj qav muaj num ntau ntau tas zog li. Tej qav tej num ntawd yog tu nyuj tu twm tu tsiaj tu txhu thiab. Sawv ntxov ntxov yuav tau mus tso nyuj tso twm puag tom teb lub qha nyuj, vim tias lub qha nyuj ntawd yog ib lub qha thib hais tias tsis muaj dej, tau thauj dej mus rau nyuj haus rau twm haus thiab. Yuav tau tav nyuj los kaw rau hauv. Ces txawm txib nyab mus sawv ntxov ntxov lawm thiab, nyab yeej tsis tau nyob ntawm peb tag kis li. Ces nyab yeej xav twj ywm hais tias cas qav num ntau tag npaum, twb tsis tau kaj ntug tawm sib tsa yuav mus ev dej mus rau nyuj haus puag tom qha nyuj thiab. Sim me neej no txoj kev mus ua nyab peb tag kis yeej tsis tau zoo li luag, yeej tsis tau so li luag thiab. Thaum sawv ntxov tsees ntawd xwb tib tsa yus mus zom pob kws, zom qaib qhau, zom los hau rua npua noj thiab zom qaib qhau los pub qaib. Vim ib tug nyab no nyob rau nram nroog yeej tsis tau ua tej qav tej num thiab sawv ntxov npaum no. Nws yog nws niam ib tug ntxhais hlob, tiam sis tsuas yog ua zaub ua mov noj hauv vaj hauv tsev, tsis tau mus ntxov ntxov li no li thiab. Nws yuav yim Hmoob no mas yog ib yim Hmoob thib khwv tshaj plaws. Niam pog thiab txiv yawg txawm tsis nyiam thiab. Dhau plaws lub sij hawm thaum peb tag kis ntawd lawv hu plig kiag, niam pog hais rau nyab hais tias, tej qav tej num ntau mus no seb koj ua puas tau, ua tau ces nyob, ua tsis tau ces koj tsij rov qab mus nyob nram nroog nrog koj niam koj txiv nyob ntshe yuav zoo dua ho. Hais li ntawd no rau nyab. Nyab kuj xav twj ywm rau nruab siab tu siab twj ywm hais tias, o, cas niam pog yuav hais li no rau nyab, tej zaum ntshe niam pog yuav tsis nyiam, niam pog thiaj txib nyab mus ua tag npaum no seb yus ua puas laib los yog ua puas tau, niam pog thiaj yuav yuav thiab. Yog li ntawd niam pog lub siab yeej xav twj ywm hais tias ua tiag tiag seb nyab puas khiav ntag. Yog nyab khiav kiag lawm ces yuav mus hais phauj tus ntxhais ntawd rau nws tus tub ntag. Yus yog ib tug nyab lawm, yuav tsum rub siab nruj ntev, vim tias lub neej ntawd yog niam thiab txiv, niam pog txiv yawg lub xwb, tshuav yus lub thiab. Yus tsuas nrog niam pog thiab txiv yawg nyob ib nyuag ncua xwb los yog ib nyuag lub sij hawm xwb yus tau pib yus lub neej. Li ntawd yus thiaj tsum rub lub siab nruj ntev. Yus tus txiv los yus tsum rub siab nruj ntev rau thiab hais lo lus luag ntxhi. Tiam sis niam pog mas ntsej muag dub nciab xwb lauj, ua tas zaj tas zog kom tus nyab khiav. Yog li ntawd los txog rau ib lub sij hawm, thaum tus nyab muaj ib plab me nyuam, tus nyab kuj mus ua tsis tau niam pog cov qav cov num lawm. Niam pog mas nti phuj phib ntuj phuj phib rau tus nyab. Tsov tom nyab tub nkeeg, cas koj tsis mus tso nyuj tso twm noj zaub es lig tag npaum no nyuj twm twb yuav tuag tom nkuaj. Kav tsij sawv mus lawm me, tsis sawv mus es nyuj twm tuag ces yuav muab coj los tua pam koj ntag hos. Koj tsis paub tias tsis muaj nyuj twm es koj nyob puas tau mas, tej nyuj tej twm no koj tuag ces thiaj tua pam koj. Ces nyab tsa sab hlau quaj lauj. Lub sij hawm ntawd nws tus tub tseem mus kawm ntawv nyob rau nram nroog lawm. Tus nyab ntawd nrog niam pog txiv yawg nyob xwb. Hais li ntawd rau nyab ces nyab chim chim lauj, nyab tu siab nrho hais tias yus yog ib tug nyab cas niam pog ho tsis nyiam, ntshe niam pog lawv xaiv tau ib tug nyab los nyob lawm thiaj li tsis hais lus zoo rau yus. Nyab thiaj li ua ib siab txiav txim siab hais tias mus tham rau kwv tij es tej zaum nyab yuav tsis yuav nws tus tub lawm. Txij ntua lub sij hawm ntawd los ces niam pog haj yam ua phem ntxiv. Nyab thiaj mus tham rau ib tug hlob, ces tus hlob thiaj hais rau tias yim Hmoob no yeej yog ib yim Hmoob tsis tsim cem cem tas zog li. Vim hais tias nws tus tij laug yuav tau ib tug nyab los txog twb ua npaum no, tus nyab hlob twb nyob tsis tau ces koj tsis txhob yuav lawm es koj kav tsij rov qab mus nrog koj niam koj txiv nyob rau nram nroog. Ntshe yog ib txoj kev zoo dua, txawm koj nyob mus los ntshe yuav tsis zoo nawb me nyab. Ces nws thiaj txiav txim siab tsis yuav nws tus tub lawm, thiaj txiav txim siab rov qab mus nrog nws niam txiv nyob rau nram nroog. Txoj kev los ua nyab nyob rau pem toj siab no ntshe zaum no los lawm ces zeem los ntshe yuav tsis thov mus ua leej twg tus nyab nyob rau pem toj siab lawm. Vim hais tias nyob rau toj siab yog ib txoj kev nce toj nqis hav thiab tsis zoo nyob nram nroog es tiaj caij tsheb mus. Yuav tau mus ko taw tas li xwb ces txoj kev no ntshe nws yuav mus tsis tau, yuav nrog tus tub nyob tsis tau, tej zaum nws yuav ua ib siab tsis yuav tus tub lawm ces ntshe nws yuav mus nyob nram nroog. Ces txij li hnub ntawd los nws thiaj tau khiav mus nyob nram nroog nrog niam thiab txiv nyob lawm. Ris siab lawm lauj, zaum no cov Hmoob toj siab ntshe yuav tsis los nrog nws nyob ib zaug ntxiv lawm, thiab yuav tsis thov tham yuav tsis thov yuav lawm lauj. Yog li ntawd nws zaj me neej ntawm no muab tham los tso tseg li no xwb. Peb mam sib cog mloog rau lwm zaj rau lawm yav tom ntej thiab nawb. Ua tsaug ntau.